Hinkhe bebsa no magwi tini bo haino hai video update kwtal twi phaijak. Bebsa no phailai no video no thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo bahai wngno. Bebsa tini bo haino hai belai kheno uanama singcha ba kirima singcha. Haino hai dada sidang mabli kaisa phaikha social media o. Bebsa no phailai no video no thumbnail tei title nugwi no kaham khe sai mankha eba kaham khe buji mankha. Tini video bo bahai wngno. Bebsa tini bo haino hai belai kheno uanama singcha mabli kaisa phaikha. Bebsa tini video bo bai se tamni bwlai bebsa haino hai belai kheno chini tabuk tei bosong tei chini tei belai kheno khatang khaja khlainai belai kheno school ni belai kheno picnic o thana hinwi thangwi phailaimani yagulo haino hai belai kheno gari driver bai belai kheno chini tei tabuk tei bosong chini o student rok belai kheno gari driver bai haino hai belai kheno tong sitra eba tongmung belai kheno haino hai o hai tongmung sitra khlainani naijak gari bisingo tei aboni yagulo bo belai kheno tabuk tei bosong uana laijak eba thamchi kalaijak. Tamni hwnba obo hai khe belai kheno uanama singcha mabli nukjak phaimani bagwi nai. Hwnkhe bebsa no puila no video siri nugwi bo kaham khe sai mankha. Phaidi hwnkhe bebsa chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o gari driver bai chini tei tabuk tei bosong gari bisingo tong sitra tongmung eba khlaina naijakmani mabli rokno chwng kisa kaham khe naina laina. Hwnkhe bebsa no kisa kaham khe naitongdi. Tamni hwnba bebsa no bo video ni bisingtwi no buji manani bagwi tei sai manani bagwi. Phaidi hwnkhe bebsa chwng bisi kok sayawi haino hai chwng chini o tong sitra tongmung khlaina naijaknai gari driver bai amoni mabli rokno chwng kisa kaham khe naina laina. Bebsa no kisa kaham khe naitongdi. Serial bo, serial. Serial bo. Serial bo. বাংলা পারবো না কেউ আছে? বাংলা কেউ করতে পারবো না? হয়তো। Tamo, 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 Sabo tlang nono picnic. Ma'am se tlango. Bo school? Champanagar High Secondary School. Class? Nini bumung? Ha? Puja Debbarma. Tamo wngkha tini hinkhe picnic? Tini hinkha khe do, total duita bus. Duita bus ni bisingo wngkha o, tei kumo chwla rok alada, tei bwrwi rok alada. Bisingni wngkha o ma'am tinjon do. Tai ma'am rok joto tongphai dorok bai, thai bai. Omo se ma'am song wngkha bai kheno sini doga sari rw. Doga sari se, bo se gari chalokma ri rw. Abo gari bo speed chalok bono, bono se. Bono tamo ri? Gari chalokma ri rw, bus. Bo gari chalogwi mano? Ihi, bono jobordosti khe chalok. Bono, bono bus O bus. কেউ কথা বলে না, nono bus chaloknai o. একটু চুপ করো না। Nono to bus chalok, bisa. He, nwng bus do chalok. Hingke nwng bus do chalok kha? Nwng bus do chalok kha? Ang steering simi romwi tongo, cha chalokya. Nwng ri do rwngba? Nini boyos bwswk? 13. 13, bo class o? Six o. Bo school? Champanagar. Champanagar tamo school? High secondary. Hingke norok obo lama kasumani bor jaga sai mano? Obo bo jaga tongwi kasui tong? School gana. School bwskango. Nini bumung tamo? Hingke nwng bus chalok kha? Chalok, steering simi. Tamo nwng kiriya doba? Kiriya dono? Ugano, jobordosti tlango. Sabo, sabo, sabo tlang nono? Gari driver. Bumung tamo boni? Tam bus? Bus gari da. Boroni bus gari. Hingke nwng kuda, kuda kiri khana? Kuda kiri kha? Accident wngkha tamo wngkha? Noni, nini friends rok teibo tongya da nini loge o? Nini bus o teibo borok kwbangma tongya da? Hingke nwng nono steering romwi mani jora o, nini bus tolwi do tong? Taibo speed. Ang sakdo, bus romwi, ang borok guri do. Sabi tongo, driver nwng chalokdi, ang thangkaya. Ani এ, সবাই একটু silent থাও না। Sabi tongo, ke, thangka. Thangwi, hingke masa borok, Bus running tongmani do? Bus cholai tongsa nono steering rom bikha? Hingke bo, driver? Bo khe chuak nangwi mwsai tongo. Ulo khe sabo chalok kha sa? O driver no ang saka, mwsai oi bus chalokdi ang thangka. Bodo ba o bus cholaimani somoi bodo ba o chalok? Ha? Bo jaga chalok amo bus chalokmani, steering rommani? Ha. Nwng gear do rom steering? Steering. Steering. Nwng control do khlai mankha ba? kisa kisa. Bwskango tamo rok tong aswk nwng lama da nuk? Ha? Nwng lama da nuk aphuru? Bwskango town o da amo? Ha? Bor jaga? Rani Bazar. Rani Bazar o nwng steering romkha? Rani. Oi, taisa romkha, yakarwi rwkha. Nwng chalok di. Aphuru sabo chalok phika? O driver. Hwnkhe nini nok khorok bwswk rok tong bus bisingo? Ire bus koita na? 48, 40 plus na, 40 plus. Bahai ongkha no sai de mokha bo steering no sai de. ভাই, একটু চুপ করে বসো ভাই। Kiriya da ba? Ha? Kiriya da? Chwng yang kirimani kap tongo, hwnkhe sikmo bus ni toknai ta sikmo, abo chwngno yak rok romwi gorok khai tong phaio, chwng manjak khaiwi. Bwsak romo? Bwsak rok romwi tongo. Tamoni bagwi bwsak romo? Siro chwngno doga rok sori rok hwnwi bwsak rok romwi tongo. Noni, aphuru noni teacher kwrwi de ba? Sini teacher joto no ongkhai thangbai kha. O, taisingo bo steering romo hwnwi saphuru, running gari o, aphuru non teacher kwrwi da? Joto no ongkhai thangbai kha. Teacher no swngwi. Teacher kwrwi khe gari bai khe chalok kisa. Siro swngwi yakar kwlang thango joto teacher no. Hwnkhe non teacher rok biyang thangbai kha abo? Joto jani nogo ongkhai tongbai. Borok ni borok ni borok. Masa Rani Bazar ongkha, masa Agartala ongkha, tei masa Bajajino ongkha. Mane bwskango nok phaimani bagwi nogo tongwi paikha ta. Bwskango nok tongma bagwi nogo nongkhor paikha ta. Hwnkhe borok kiriya doba norok accident wngnai ba amtwi mano kunsa kwak kepek driver no bai khoro ta. বুঝতেছে না। Kebo chirik khogwi ta thani, bikini se bo kaisa. Thangnai no do. Chwng to chirik khogwi liya. O bus, wngkha bus ang no mwthawi chirik khok khaio. Obo khe boni se jaja khaja. Nang madam song chuwak nungmani cha, thwngya doba mana khlaiya doba? Chiro sami obo mana da khai khaiya. Nang madam song chuwak rok dong. Nang madam song chuwak nang sir song kwrwi doba tini? এটা শেষ হয়ে যাবো। এটা আমি জানি। আমরা তালা দিব কোনে? এখন তালা দেন। এখন তালা দেন। হ্যাঁ, তালা এখন দেন। Sabo nang? Ma'am tinjon no, no, no. তালা দেবো। তালা কিনে দেবো। Koitan simi nang tong tong? Koitan simi তালা খোলো না। আমার কথা শোনো, খোলা তালা যাইব, বড় তালা, তালা খোলা লাগে, আর জুড়ে করতে হবে, আমরা তালা Nong nok boro? Ang nok kasi. Ajere. Bai ka phunai no. Ang babu. Niko ini ajere. Bai rok boro boro ni? Bai rok boro boro ni. এই ধরো, তুই চলে আনো। বেটা। এমনি তো না। ম্যাডাম তারা কি আছে? মদ খাই রয়েছে ম্যাডাম তারা। কি হয়েছে ঘটনা? কি কারণে রাস্তা অবরোধ করতেছে তোমরা? আমরা স্যার গাড়ি ছিলাম, তিনটা ম্যাডাম আসলো, ছেলেরা দুইটা স্যার আসলো না। ম্যাডামের নাম বলতে পারবেন? কে? গৌরী মজুমদার, রূপা দেবনাথ আর কুমকুম দাস। ওরা কি আছেন এখন এখানে, এই স্থানে? এখানে আসেনি এখন। আজকে কি ওরা স্কুলে আসছিলেন? হ্যাঁ। তো কোথায় আছেন এখন? এখন ওরা যার যার বাড়িতে। যার যার বাড়িতে চলে গেছেন? ওরা গাড়ি থেকে যার যার বাড়ির সামনে নেমে গিয়েছিল, আর আমাদেরকে বলেছিল স্কুলের সামনে এনে নামিয়ে দেওয়ার জন্য। তা আমরা তো কোন school? Champaknagar HS school. কি নাম স্কুলের? চম্পকনগর higher secondary school. তোমরা ওখানে কোন ক্লাসের স্টুডেন্ট? কোন ক্লাসে পড়ো? ক্লাস 8। আজকে কি কারণে এই ঘটনা হয়েছে, কিছু বলতে পারবে? কি কারণে এই ঘটনা, আজকে রাস্তা অবরোধ? মানে অভিযোগটা কি? অভিযোগটা কি তোমরা? আজকে আমাদেরকে সায়েন্স সিটি নিয়েছিল রাজবাড়ি। Science city? হ্যাঁ। কোথায়? আগরতলা? হ্যাঁ, রাজবাড়ি। তো এখানে খাওয়া দাওয়া হয়েছিল, খাওয়া দাওয়ার পর রাজবাড়িতে গেছি, রাজবাড়ি থেকে একটু জোরে বলুন। রাজবাড়ি থেকে আমরা, আমাদের মানে গাড়ি ছুটে গিয়েছিলাম আবার। তো গাড়ি ছোটার পর ম্যাম তারা বলছিল যে, আমরা বলছিলাম, "ম্যাম, গানটা চালো, আমরা আবার ডান্স করবো।" আমরা যাওয়ার সময় ডান্স করেছিলাম, আসার সময় আবার ডান্স করবো। তো ম্যাম বলছিল, "না, এখন করতে হবে না, এখন শহরে আছি, এখন করতে হবে না, তোমরা বাড়ির সামনে গিয়ে ডান্স করো।" তো আমরা বলছিলাম, "ঠিক আছে ম্যাম।" এরপরে ম্যাম তারা তো যার যার বাড়ির সামনে নেমে গিয়েছিল, আর আমরা বাড়ির সামনে বলতে? তো যার যার রাস্তা, যেমন গৌরী মজুমদার ম্যাম এনআইটি নেমে গিয়েছিল, আর রূপা ও, মানে আগরতলা শহরের আশেপাশে? হ্যাঁ, আচ্ছা। যার যার বাড়ির সামনে, মানে রাস্তা। তো তোমাদের সঙ্গে কি কোনো টিচার ছিল না? কোনো টিচার ছিল না। তো এইভাবে তোমাদেরকে ছেড়ে দিলেন? আমাদেরকে ছেড়ে দিয়েছিল। আর যে ড্রাইভার ছিল, ড্রাইভার বলছিল, ড্রাইভারের সঙ্গে আরেকজন জানি কে, কন্ডাক্টর। কন্ডাক্টর বলছিল, অ্যাসিস্ট্যান্ট বলছিল যে, ড্রাইভার বলছিল, "দরজা জানালা সব আটকে দাও", আর আমাদেরকে বলছিল যে, "তোমরা কথা বলো না, আস্তে আস্তে ডান্স করো, আর কোনো শব্দ করো না।" আর জানালা দিয়ে ছেলেরা মাথা বের করার সময় বলছিল যে, "তোমরা মাথা", জানালা দিয়ে মাথা বার করছিল ছেলেরা। তো ড্রাইভার বলছিল, "মাথা বের করো না।" আর ড্রাইভার মাথা বার করছিল, তো ছেলেরা বলছিল যে, ওই এখানে ছেলেটা বলছিল যে, স্যার, ড্রাইভারকে বলছিল, "আমি গাড়ি চালাবো।" ড্রাইভার হচ্ছে আরেকজন। তারপর ও দিয়ে যাওয়ার পর ড্রাইভারটা ওকে কে গাড়ি চালাচ্ছে? হাট, যে কইছে, উচ্চে, উচ্চে। গাড়ি ড্রাইভার উচ্চে কইছে, আমি গাড়ি ড্রাইভার ওকে বলছিল। এই ছোট্ট ছেলেটাকে গাড়ি চালাতে বলেছেন? বলে ড্রাইভার। ড্রাইভার? কেন? কি কারণে ড্রাইভার এই কথা বললো? উনি কি কোনো ড্রাঙ্ক ছিল? মানে ড্রাঙ্ক করেছিল? মদ খেয়েছিল? নেশাতে ছিল? তারপর গাড়ি এরকম মানে অনেক স্পিডে গাড়ি চালাচ্ছিল, আর আমাদের সঙ্গে যে অ্যাসিস্ট্যান্টটা আমাদেরকে অনেক খারাপভাবে শরীরে টাচ করছিল। যেমন আমার একজন ফ্রেন্ডকে ওড়না টেনে ছিঁড়ে ফেলার চেষ্টা করেছিল, আমাকে হচ্ছে অনেকভাবে টাচ করছিল, সবাইকে, গাড়িতে যারা যারা আছে সবাইকে খারাপভাবে টাচ করেছিল। তারপর তখন কি তোমাদের কোনো স্যার ছিল না বা ম্যাডাম? আমাদের মধ্যে একজনের মোবাইল লুকিয়ে এনেছিল, ম্যাম বলেছিল, "মোবাইল আনলে দিয়ে যাও", তো মোবাইল এনে রেখে দিয়েছিল। মোবাইলটা রাখার পর আমাদের একটা গ্রুপ ছিল, class teacher phone করেছিল, এটা থেকে আমাদের স্যার বিশ্বজিৎ স্যারের নাম্বার নিয়েছিল, নিয়ে স্যারকে কল করে বলেছিল যে, "স্যার, আমরা খুব অসুবিধাতে আছি, আমাদের সঙ্গে অ্যাসিস্ট্যান্ট খুব খারাপ আচরণ করছে।" তারপর স্যার আমাদেরকে সান্ত্বনা দিচ্ছিল যে তোমরা কান্না তো মোবাইলে কোনো কিছু ভিডিও করে তো ঘুমাই এসে আমরা যখন যাইতাম গেছি, এই সঙ্গে এই ম্যামটা তো যার যার বাড়ি নেমে গেছে গা, এরপরে থেকে তারপরে আমি তো কান্নাকাটি কিলে করতেছে, আমি যে জিজ্ঞাসি, একটা মায়া পয়লা পয়লা কান্দাছিলাম প্রার্থনা, আর তার আমি থাপড় দিছে না, আমারে প্রার্থনা, আমি কিছু বল কি, কি হয়েছে, আমারে থাপড়, থাপড় দিয়ে দিচ্ছে। কেন? জানি না। তো তোমার বাড়ি কোথায় এখন? বাড়ি কোথায়? কমলানগর। কমলানগর কোন দিকে? এটা কত দূর স্কুল? এই জায়গা সামনে। কিভাবে যাবেন? বাড়িতে কিভাবে যাবেন? বাবু আছে। এখন তোমরা কি চাও? এই রাস্তা যে অবরোধ করতেছে, হ্যাঁ? কি চাও এখন রাস্তা অবরোধ করে রেখেছে? বিচার চাই। কে, কার জন্য বসে আছে? কার জন্য বসে আছে? ম্যামের জন্য। উনি এখন নেই, উনি এখন নেই। আসেনি? ম্যাম যখন আসবে, তখন আমরা রাস্তা ছাড়বো। তোমরা কি জানো, এখন অনেক মানুষ রাস্তাতে মানে গাড়ি ঘোড়া, বাইক।